Best for Soil. Komposti kvaliteet. Tere, ma olen Jack. Olen FIBE-ELi teadur ja olen juba üle 30 aasta uurinud komposti kvaliteeti ja komposti kasutamist. Täna näitan teile selles filmis, kuidas lihtsate meetoditega komposti kvaliteeti hinnata. Selle eesmärk on otsustada, mille jaoks komposti saab kasutada. Mul on siin komposti proov. On väga oluline, et proov oleks homogeenne, nii et see esindaks kogu komposti hunnikut. Seetõttu tuleb osaproovid võtta kogu hunnikust ja seejärel enne analüüsi põhjalikult segada. Komposti kvaliteedi iseloomustamiseks võtan arvesse kahte tegurit. Esiteks kasutan komposteerimisprotsessis varieeruvate parameetrite, näiteks pH-tase, soolasuse ja lämmastiku erinevate mineraalvormide, nagu ammoonium, nitrit ja nitraat, analüüsimiseks lihtsaid keemilisi mõõtmisi. Teiseks teen biotesti taimede abil, täpsemalt kressiga, et näha taimede reaktsiooni, kui nad on kompostiga kokku puutunud. Lihtsa keemilise analüüsi jaoks teen kaks ekstrakti. Esimene neist on komposti soolsuse mõõtmiseks veega. Teine ekstraheerimine tehakse komposti pH-taseme ja mineraallämmastiku, ammooniumi, nitriti ja nitraadi koguse määramiseks kaltsiumkloriidiga. Lisan sellesse anumasse 500 ml vett, siis lisan veega täidetud anumasse 50 grammi komposti. Seejärel lisan teise anumasse 500 ml kaltsiumkloriidi. Sellesse anumasse lisan ka 50 grammi komposti. Sulen anumat tihedalt enne, kui neid tund aega loksutan. Nüüd raputan neid kahte anumat 50 grammi kompostiga 500 ml vees või kaltsiumkloriidis 1 tund. Komposti pH-väärtust mõõdetakse kaltsiumkloriidi ekstraktis enne selle filtreerimist. Üldiselt värske komposti pH-väärtus on vahemikus 8-8,5 ja küpse komposti pH-väärtus on vahemikus 7-7,5. Nüüd filtreerin järgmise analüüsi jaoks kaks lahust. Veeekstraktis mõõdan soolasust, kaltsiumkloriidi ekstraktis mõõdan mineraalse lämmastiku nitriti, nitraadi ja ammooniumi erinevaid vorme. Filtreerimine võtab üksjagu aega, 1-2 tundi, et saada analüüsi jaoks piisavalt vedelikku. Seetõttu peate analüüsimist alustama hommikul, kui te ei soovi hilja õhtul lõpetada. Nüüd on mul piisavalt veelahust ja seetõttu saan lahuse elektrijuhtivust mõõta. See annab meile teavet komposti soolsuse kohta. Nüüd on mul piisavalt ka kaltsiumkloriidi ekstrakti ja hakkan mõõtma nitritit, nitraati ja ammooniumi. Alustan nitriti analüüsiga. See on seade nitritite kiireks määramiseks, see on väga lihtne ja seda saab kasutada välitingimustes. Testriba kastetakse ekstrakti ja sisestatakse seejärel aparaati. 15 sekundi pärast kuvatakse tulemus ekraanil.
Selles lahuses pole meil nitritite kogust tuvastatav. See on hea märk. Nitrit on indikaator, et komposteerimisel ilmnesid anaeroobsed tingimused, mis on ebasoovitavad. Nitraadi analüüs on pisut pikem, selleks on vaja 60 sekundit. Mõne sekundi jooksul saan teada, kui palju nitraati on ekstraktis. Seda väärtust saab kasutada 1 kilogrammi komposti kuivaine nitraadi sisalduse arvutamiseks. Ammooniumi analüüs on natuke keerulisem. Valan väikesesse keeduklaasi 5 milliliitrit ekstrakti. Seejärel lisan keeduklaasi 10 tilka reaktiivainet 1. Millele järgneb lusika täis reaktiivi number 2. Pärast loksutamist reaktiivi number 2 lahustamiseks kasutan testi tegemiseks uuesti riba. Testi kestus on pikem, selleks on vaja 8 minutit. Taimedega biotesti jaoks kasutan kress-salatit. Ma teen 2 erinevat testi kressiga. Esimene test on avatud test. Kasutan väikseid 9 sentimeetrilise läbimõõduga plastpotte. Selles testis reageerib kress otsesele kontaktile kompostiga. Teine test on suletud test. Selle testi jaoks kasutan plastpurke. Pool purgist täidetakse kompostiga ja suletakse seejärel hermeetiliselt. Sellisel juhul reageerib kress mitte ainult kokkupuutel kompostiga, vaid ka komposti tekitavate gaasidega, eriti kui see pole veel küps. Seetõttu on teine test väga tundlik, samas kui esimene on vähem tundlik. Testitud komposti võrreldakse alati võrdlussubstraadiga. Võrdlussubstraadina kasutame turvast, mida on rikastatud mineraalväetisega, et saavutada püsiv stabiilne tulemus. Avatud katse jaoks täidetakse 3 potti komposti ja võrdlussubstraadiga. See tagab testi kvaliteedi ja usaldusväärsuse. Suletud katses kasutatud kogus on 500 milliliitrit 1 liitrises purgis. Seejärel lisan igasse potti umbes 1 grammi kressi seemneid. Ma ei kaalu seemneid, kuid kasutan kalibreeritud lusikat. Ma jagan seemned ühtlaselt kogu pinnale. Suletud testi jaoks lisan ka 1 grammi kressi seemneid. On oluline, et seemned asetseksid mööda serva, sest selles katses mõõdan juure pikkust. Avatud katses mõõdan taimede kaalu kinnises testis juurte pikkust. Tulemused on alati võrreldavad võrdlussubstraadi tulemustega. See võimaldab võrrelda tulemusi, mis on tehtud erinevatel aegadel aasta jooksul. Suvel või talvel tehtud katsete tulemusi, isegi kui keskkonnatingimused ei ole olnud samad. Seejärel niisutan komposti piisavalt ja sulen purgid hermeetiliselt. Sama muidugi avatud testi puhul. Selle katse jaoks on oluline katta potid plastikuga kuni seemnete idanemiseni, mis võtab aega 24-48 tundi.
Vastasel juhul võib komposti pind kuivada ja seeme ei idane. Seda võib tõlgendada valesti komposti kvaliteedi probleemina. Oluline on jätta kõik purgid piisavalt valgustatud kohta, kuid mitte otsese päikese valguse kätte. Vastasel juhul tõuseb temperatuur purkides liiga kõrgele ja taimed ei kasva, vaid küpsevad ära. Siin on taimed pärast 7 päevast kasvu. Nagu näete, kasvas võrdlussubstraadil olev kress väga hästi. See vastu mõned kompostid, nagu see väga värske, pärssisid kressi kasvu. Teisalt, palju küpsema komposti korral kasvas kress üsna hästi. Avatud testi hindamiseks mõõdan võrsete kaalu. Lõikasin need 1 sentimeetri kõrgusel maapinnast. Suletud testis näete siin juurde head kasvu võrdlussubstraadis. Samal ajal, kui mõne komposti substraadiga oli kasv palju väiksem. See test on tõesti tundlikum kui avatud test. Hindamiseks mõõdan juurte keskmist pikkust. Seejärel arvutan juure pikkuse protsendi võrdluses substraadis oleva pikkusega. Testide tulemuste tõlgendamiseks leiate Best for Soili teabelehelt kontrollväärtused komposti kvaliteedi hindamiseks. See teabeleht on vabalt saadaval Best for Soili kodulehel.